Tallinn on üks kõige põhjapoolsemaid kõrghoonestatud linnasid kogu maailmas. Kuigi linnaplaneerijad ei kavatse Manhattani kuvandit siia luua, lisandub siiski lähiaastatel linnapilti mitmeid kõrghooneid. Maakri kvartalisse ehitatakse õige pea Tallinna esimene pilvelõhkuja. Tallinnasse on oodata Eesti esimest pilvelõhkujat. Maakri kvartali ligidusse rajatava EBS-i kõrghoone lubatud ehituskõrgus on 130 meetrit, ületades sellega pilvelõhkuja künnise. See 2025. aastaks valmiv linna kõrgeim hoone saab paralleelselt valmis Liivalaia kvartali kolme tornhoonega. Ent uhkeid kõrghooneid kerkib lähiaastatel linnapilti veelgi. Juba 100 aastat tagasi teadis Eduard Vilde pisuhännast tuntud ärimees, et kui maa on kallis, tuleb ehitada kõrgustesse. Ja olgugi, et kõrghoone ehitamine on kulukas, on tänagi arendajad selgeks saanud, et nende atraktiivsus lubab pindu müüa päris hea ruutmeetri hinnaga. Kinnisvara valdkonnas ikkagi, kui saab nii-öelda kõrgustesse ehitada, siis ta selles mõttes on nii-öelda atraktiivne, et ta on juba linnapildis hästi nähtav. Ja selle kalliduse kompenseeribki just see, et on piisavalt palju siis ka inimesi, kes väärtustavad seda kõrgust ja vaadet läbi selle kõrgema hinna. Vaatamata käbedatele arendajatele on linnas neid kohti, kuhu kõrgustesse tohib ehitada ülimalt vähe ning kui Maakri kvartal välja jätta, siis valdavalt linnas me Manhattani stiili ei saavuta. See ikkagi selgelt on suunatud autokasutajatele, autokasutamise suurenemisele. Ja mingit kvaliteetset avaliku ruumi, mis kaasneks väga suure hulga inimeste ühte hoonesse kontsentreerimisega, nagu nendega ei kaasne. Abi linnapea Madle Lippuse sõnul on eesmärk kujundada Tallinnast mõnus, turvaline, inimkeskne linnaruum ning kõrghooned seda kontseptsiooni ei toeta. Rohkem kui 6 korrust hoone kõrgust nii-öelda inimesega aktiivses suhtluses linnaruumi mõttes ei ole. Et see, kui me räägime mõnusest linnaruumist, siis tegelikult me räägime peaasjalikult esimesest, teisest, ka kolmandas, neljandas korrusest, mis tõttu ka Tallinna strateegiasse on kirja saanud, et me eelistame kuni 4-korruseliseid hooneid. Männiku staadioni kilehall ei pidanud suurele lumele vastu ja vajus kokku. Inimesed õnneks viga ei saanud. Tähelepanuväärne on aga fakt, et see juhtum liitis Männiku kogukorda niivõrd, et tekkinud kaos tulid korrastama sajad ümbruskonna inimesed. Kui ma seisaks siin reede õhtul, siis oleks mul praegu katus peakohal ja ma seisaks jalgpalli murul. Paraku juhtus laupäeva päeval nii, et Nõmme United jalkastaadioni kilehall vajus raskete ilmaolude tõttu kokku. Tegemist oli õnneliku õnnetusega, sest inimesed sel hetkel staadionil ei viibinud. Meie jaoks saigi saatuslikuks tegelikult kolme väga halva asja kokku sattumused. Lundsadas palju, temperatuur oli nulli lähedane, mis muudis lume raskeks ja siis tuule suund oli meie jaoks ebasoovit. Ennast kui oleks olnud lihtsalt teise külje pealt, siis ei olekski seda juhtunud, sest hall mitte ei kukkunud ise kokku, vaid meie lõpus olime sunnitud ise lihtsalt võtma generaatori tagant ära ja sisse puhke lõpetama, sest see lumi katuselt kukkus kõik sisse puhke peale. Tegemist oli õnneliku õnnetusega, sest kuigi samal päeval toimus turniir, siis sai sealt hiljem järk-järgult õhu välja pumbata ja inimesed sel hetkel staadionil ei viibinud. Halli tühjaks laskmisega aga sekeldused ei piirdunud, sest peale sadas veel lund ja omal juhul generaator seda enam täis pumbata ei saanud. Interneti teel kutsuti appi kogukond, vabatahtlike kogunes eile ja täna sadu. See on hea, et nagu palju erinevaid inimesi on kokku tulnud, et saab rutem valmis ja saab kiiremini trenni tagasi. Ma arvan, et see on väga tore. Suurem osa vanemate või laste vanemad ongi siin ju kohalikud. See on loomulik, et ma arvan, et nad siia appi tulevad. Jalgpalliklubi lootus on täna õhtuks piisavalt puhtaks saada, et enne homset lumesadu see uuesti üles seada. Kui me täna seda püsti ei saa, siis võib olla küllaltki pahasti, sest kui see homne lumesadu vastab tõele, siis ta sääb uuesti. Lume alle kogu töö hakkab otsast peale. Edastame Nõmme Unitedi poolt sügava kummarduse kõigile, kes appi tulid ja kes jõuab täna õhtul veel käed külge panna, siis Tallinnas võidu 16 saab loo eetris olemise ajal seda veel teha. Lumetorm Walter tõi pealinna 40 sentimeetrise lumekihi, mida nii päeval kui ka öösel linnast välja veetakse. Tallinnas koristab täna vaid üle 200 masina ja 60 inimest lükkavad lund käsitsi. Et operatiivselt tegutseda, palutakse autojuhtidel jälgida ajutisi lumekoristust reguleerivaid parkimisjuhiseid. Tallinna puhtuse eest peaks hoolt kandma 4 osapoolt. Magistraalteid ja bussipeatusi koristavad keskkonna- ja kommunaalameti koostööpartnerid. Linnaosade partnerid hoolitsevad kvartalisiseste teede eest. Majaomanikud aga kõnnitee eest nende maja juures.
Lisaks peavad autojuhid puhastama meetri laiuselt auto ümbert. Hoolimata vahepeal linna räsinud tormist, oskavad linlased hinnata kojameeste tööd. No mõnes kohas ikka on päris lumiin, aga muidugi okei. Ma ei oska kurta. Наша улица хорошо чиста. Вот мы сейчас прошли все переходы почищены. Вот трактор, видимо, чистит. Приятно гулять. Koristamisolud on keerulised ka tavalistel päevadel. Nii mõneski paigas tuleb traktoristil näidata suurt vilumust takistuste vahel manööverdamisel. Enamasti veetakse lund linnast välja öösiti, vaid mõnes kohas riskitakse seda ka päeval teha. Tänavuse talvega on Tallinn välja vedanud juba 16 raekoja täit lund ja see siin on vaid üks väikene platsikene. Tallinnal on 8 koostööpartnerit, 3 keskkonna- ja kommunaalametil, lisaks Kadrioru pargi hooldusüksus, 4 partnerit on aga linnaosadel. Tänavu on mitmel firmal viimane lepingu aasta. See tähendab, et aasta kestel tuleb sõlmida uued lepingud. Praegu on osade kõnniteede hooldamine jäetud eraomanike kätesse. Mõned teevad seda väga hästi, mõned teevad seda rahuldavalt, mõned ei tee. Selleks, et meil seda lapiteki enam ei oleks, oleks vaja anda kohalikule omavalitsusele õigus viia läbi sellised asumipõhised talvise hooldamise hanked, kellega siis peaksid juba kõik tänaval nii-öelda kinnistuid omavad inimesed leppima kokku, et koristatakse ka nende kõnnitee juppi. Juba sel aastal tahab Tallinn uued põhimõtted ka lepingutes rakendada. Merivälja vana lastaed on olnud päevakoduks mitmele põlvkonnale. Tänaseks on see maja küll lammutatud, kuid uus sügiseks valmiv lastaed on kaasaegne ja keskkonnasõbralik. Uuel põlvkonnal ehitatakse ikka uued ja moodsad majad. Pirital on alanud ettevalmistustööd Merivälja lastaja uue maja ehitamisega. 10-rühmaline lastaja hoone 240 lapsele koos selle juurde kuuluvate rajatistega valmib selle aasta oktoobris. Uus hoone ehitatakse suures osas endise lastaja kohale. Kuna ise täpselt samamoodi olen selle kogukonna liige, siis jah, tõesti päris tihti juhtun siit mööda sõitma ja väga positiivne on see, et vaatamata ilmale, ka see on külm, ka pühade ajal ei ole siin töö seiskunud. Maja tuleb kahe maapealse korrusega. Silma hakkab nii hoone liigendatus kui ka selle välisilme. Uudne saab olema ka lastaja ruumide lahendus. Igasse rühmatuppa pääseb nii õuest kui ka hoonest. Ehitaja sõnul on ühe lasteaia rajamine iga ehitaja unistuseks. Eks ridaelamuid on ka tore ehitada, aga lasteaed on kindlasti selline iga ehitaja unistus, et nii ka meie jaoks. Merivälja lasteaia renoveerimise kogumaksumus on üle 7 miljoni euro, millest osa kaetakse heitmekvootide müügist rahastatud rahastusministeeriumi toetusmeetmetest. Sel aastal on plaani võetud 6 lasteaia ehitamine, 15 lasteaeda ootavad uusi projekte ja mõned lasteaiad, nende hulgas Vindi lasteaed Kristiines, ootab oma uue maja valmimist. Tallinnas tegutseb 5 avaliku sauna, mis pakuvad teenust neil inimestele, kellel kodus sauna kasutamise võimalust ei ole. Saunakultuurid tasub ikkagi au sees hoida. Korona ajal on kõik saunad avatud, kuid inimesi käib seal pea poole vähem kui varasematel aegadel. Kõige uuem saun on Tallinnas ökosaun. Üldkasutatav saun võib tunduda kui arhailine teenus. Milleks see, kui saab spaasse või veekeskusesse minna? Tallinna avalikes saunades käib umbkaudu 300 inimest päevas. 3 aastat tagasi oli 100 inimest ja kogu praegu väga vähem. See on ümbes 50-60 inimest. Ja. Aga no, see on pandemie ja kogu lugu. Pae tänaval asuvas Lasnamäe ökosaunas on välja kujunenud oma klientuur. Põhikundedeks on seal vanemad inimesed ja need, kes linnakodus sauna ei saa. Meie klientid, see on pensionäärid ja kes armastab saunateenused. Suvel kõik käivad oma saunast, suvilased ja määres. Nii, aga talvel see on meie aeg. Ja noored tulevad reedel ja laupäeval, see on noore päevad. Ja. Võti on käes, rätik on renditud, loomulikult jäi see mul täna koju, just siis, kui on vaja sauna minna. Aga sellegi poolest ma lähen vaatan selle sauna üle. Meie kaamerat Leili ruumi ei lubatud, kuid võin kinnitada, et kõik oli väga viisakas ja puhas. Saunamehed olid pigem vanemajalised kohalikud, kes tulid lõõgastuma, kelle jaoks oli see iganädalane traditsioon ja kes ei viitsinud kodus sauna kütta.
Lasnamäe ökosaunas on nii 90-graadine leiliruum kui ka aurusaun. No ütleme nii, et saunatada saab siin korralikult, aga nende leilimeistritega, kes siin saunas käivad, mina saamu pidada ei jõua. Linnasaunad ootavad kõiki linlasi külla iga päev. Juba 18. korda toimub Tallinnas graafiktriennaal. See kord arutlevad kunstnikud, kes Keda-Euroopat mõjutanud poliitiliste ja ühiskondlike pöörete üle, olgu selleks siis demokraatia lagunemine või hirmu ja vaenu õhkkond. Tallinna 18. graafikatriennaali pealkiri soe temperatuurikontroll kolmes vaatuses viitab juba iseenesest sellele, et peateemaks on ühiskondlik temperatuuritõus. On see siis põhjustatud näiteks paremäärmuslike ideede esiletõusust, kasvavast üleüldisest ärevuse foonist, kas või ka pandeemiaga seoses, piiride ehitamisest või miks mitte ka väga otseselt temperatuuri tõusust, viidates siis näiteks meie seisvatele keskkonnaalastele väljakutsetele. Triennaalil on kaasatud Keske- ja Ida-Euroopas tegutsevad või sealt pärit kunstnikud, sest just selle piirkonna riike ise loomustab mõnetine ebakindlus või ühiskondlik nihestatus. Kai kunstikeskuse põhinäitusel esindavad Eestit kunstnikud Flo Kasearu ja Marko Määdam. Viimane on välja tulnud seeriaga Kahtlased kotid, mis kujutab kõik võimalike erinevaid kotte. Määdam viitab siin sellele, kuidas viimastel aastakümnetel on ühiskonda tabanud teatav kahtluse toon. Kui vanasti võib-olla võis olla niimoodi, et keegi unustas oma koti bussi peatusesse, siis võib-olla leidja tegi selle lahti, vaatas sisse, mis seal on, püüdes tuvastada omanikku. Aga tänapäeval, kui sa näed kahtlast maha jäetud kotti, või tähendab, mitte võib-olla tingimata kahtlast, maha jäetud kotti bussi peatuses, siis kohe esimene mõte on, et äkki see on pomm. Graafikatriennaal ei tähenda ka sugugi seda, et väljas on ainult litograafias või kuivnaela tehnikas sündinud tööd. Tänapäeva kunstnik on mitmekülgne ja kasutab eri meediume. Vähe on kunstnike, kes võib-olla hästi kitsalt määratlevad ennast mõne kindla žanri kunstnikuna, vaid öeldaksegi, et ma olen kaasaegne kunstnik. Ja kaasaegne kunstnik tegelebki väga erinevate teemadega ja kasutab väga erinevat võttestikku, aga see ei tähenda, et siin ei oleks ka väljas selliseid klassikalisi graafikaelemente. Tallinna 18. graafikatriennaal on avatud lisaks Kai kunstikeskusele veel kuues galeriis üle Tallinna.